أهدتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلام والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخوان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا للشيخ محمد باقر بن هاشم ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 102. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Masih membicarakan tentang bagaimana caranya supaya Allah Ta'ala membukakan pintu ma'rifat kepada kita. Ujar ulama, hendaklah dengan menggawi 4 syarat. Yang pertama kemarin kita harus berilmu atau mengetahui bagaimana cara Rasulullah SAW, bagaimana akhlak Rasulullah, bagaimana sunnah-sunnah Rasulullah, supaya kita kawa mengikuti tunggal dikitan. Itu kan tentunya dengan ilmu tentang Rasulullah SAW, tentang akhlak, tentang bagaimana sunnah-sunnah Nabi. Nah, tentunya mengaji, mempelajari. Nah, supaya kawa mengikuti cara Nabi. Nah, kemudian yang kedua zuhud. Salah satu dari kesimpulan ittiba'un bir rasul atau mengikut Rasul, yaitu zuhud dengan dunia. Nah, karena Nabi itu sidin orang yang paling zuhud dengan dunia, maka kita juga namun hendak dibukakan pintu makrifat kepada kita, maka hendaklah turuti Rasulullah. Rasulullah zuhud dengan dunia. Nah, apa maksud zuhud dengan dunia?
Maksud zuhud dengan dunia adalah tidak meletakkan dunia ke dalam hati atau tidak mencintai dunia. Jadi arti zuhud itu kada cinta lawan dunia. Nang dicintainya tuh akhirat. Dunia dipakai aja, cuman jangan dicintai, jangan dibuat dalam hati, jangan dimulia-muliakan dunia, jangan disanjung-sanjung, biasa aja lawan dunia nih. Nah, dan di antara tandanya orang yang kada cinta lawan dunia nih adalah tidak menumpuk harta. Nah, itu tandanya. Nah, kayak Nabi kita kan, Nabi kita sidin zuhud dengan dunia, tandanya sidin kada menumpuk harta. Nabi kita itu kada bisa lah duit tetap mudinnya mudil tapa malam tuh kada bisa langsung diberiakan. Kita jauh kala, kita bersimpanan kala. Nabi kada pernah bersimpanan sidin pernah ke masjid hendak beribadah. Tekannya kan ingatan ada duit di rumah berapa dinar kah, berapa dirham kah, kada tenang sidin hati sidin. Lalu balik sidin ke rumah, mengambil duit itu lalu sidin sedekahkan kepada orang fakir miskin. Hanya sidin tanang. Mun kita sebaliknya, bila kada berduit kada tenang, bila berduit tenang, iyalah. Bila berduit hanya tenang kita, bila kada berduit kada tenang. Nabi bila berduit kada tenang, bila kada berduit tenang beribadah. Nah, itu bedanya kita lawan Nabi. Mudahan kita suatu saat kawa hati kita nih mengikuti Nabi. Jangan cinta lawan dunia. Dunia silahkan dipakai, cuman jangan dicintai, jangan diletakkan di hati. Nah, inya orang zuhud tuh biarlah lawan orang zuhud. Kada zuhud katahuannya bila hartanya tuh hilang sedihnya, berarti nya kada zuhud tak dalam dunia. Bila hartanya hilang tenang aja hatinya, itu zuhud tak, tandanya itu aja. Nah, amun kita hilang sandal aja abut sudah, hati kita maksudnya kada tenang abut. Nah, itu berarti kada zuhud, apalagi hilang kendaraan lah. Apalagi hilang macam-macamnya lagi daripada dunia. Soalnya orang yang sudah zuhud dengan dunia ini, dunia ini dianggapnya hina gitu. Jadi misalnya hilang dunia kada apa-apa, intinya hilang dunia asal jangan hilang iman. Nah itu, yang diketakutkannya tuh hilang iman, hilang Islam. Itu hilang di masjid. Nah, hilang di masjid itu artinya ada ke masjid orangnya. Amunnya sandal hilang, yalah. Itu kada apa-apa. Amun kita ke masjid tuh lalu sandal hilang kada apa-apa. Daripada sandal kita kada ada di masjid. Amun sandal hilang di masjid, berarti kita ke masjid berarti orangnya. Amunnya sandal kita kada di masjid, berarti kita kada ke masjid ngarannya. Nah, lebih baik sandal hilang di masjid daripada sandal kita kada suah ke masjid. Artinya orangnya kada suah ke masjid. Nah, zuhud bukanlah lari dari harta, tetapi tidak memasukkan harta ke dalam hati. Itu nah. Artinya kada cinta harta, kada menumpuk-numpuk harta. Termasuk niat kada bagus juga lah, mencari nafkah niatnya menumpuk-numpuk harta, itu kada niat kada bagus. Dikoleksi wara atau diandak di bank wara kada digunakan. Lebih baik dibagi-bagikan ke fakir miskin. Nah itu. Dan tanda orang yang tidak memasukkan harta ke dalam hati
yaitu datang harta tidak bergembira dan hilang harta tidak bersedih. Tidak bersedih. Orang nang zuhud ini misalnya diberi orang 10 miliar, biasa aja orangnya, senyum gak ada juga, tertawa gak ada juga, ngomong gak ada juga, biasa aja. 10 miliar diberi orang biasa ya. Batu pulang 10 miliar tuh pulang misalnya habis hari itu juga biasanya juga habisnya tuh entah dicontan maling atau habisnya tuh karena sidin dibagi-bagikan sidin. Kayak di dalam manakib Seseman kan, di dalam manakib Seseman tuh sidin datanglah aja raja-raja orang-orang sugih datang kepada sidin memberikan hadiah yang macam-macam. Maka pada hari itu juga sidin bagi-bagikan dan ke fakir miskin sampai habis, kada tersisa lagi di tangan sidin. Artinya tempat singgah aja. Nah, itu Seseman tuh orang yang zuhud. Mun kita tawam lah kita nih. Menjuhud dengannya kita ini, bukan zuhud, menjuhud. Nah kita rasakan aja di diri kita nih, bila kita pas dapat harta pindah himong, pas hilang sedih. Nah ya tuh berarti kada zuhud tak. Kayak apa hendak tak buka pintu marifat. Mun kada zuhud dengan dunia, berarti kita masih mencintai dunia. Berarti di hati kita ini padahal paling mahal hati kita nih. Kenapa kita andaki sesuatu yang hina gitu? Seharusnya hati kita ini adalah anggota yang paling mahal, yang paling berharga. Kita andaki di situ Allah dan Rasulnya, nang larang berarti. Jangan diandaki nang murahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menolak ditawari malaikat Jibril alaihissalam untuk menjadikan gunung Uhud jadi emas. Ditawari Jibril, Allah Ta'ala juga nyuruh, wahai Rasulullah, akunkah gunung Uhud tuh kan gonol, ujar habar kakinya aja berapa? Haji Awi tahu mungkin kaki gunung Uhud tuh berapa kilo nih tuh. Nah itu ditawari menjadi emas gasan Nabi menolak. Nabi menolak. Jadi Nabi itu sidin memilih jadi orang miskin. Pilihan. Mun kita ini takdir. Mun kita disuruh nyata kita nyuruh memilih nang sugih ya lah jadi orang sugih. Ditawari Jibril misalnya kita, akunkah misalnya jangankan itu jamban ya pernah jadi emas zaman nikam akun benar kita tapi kan dia nawari bang. Lalu kita nih hidup miskin, memang takdir. Kalau Nabi kita itu bukan takdir, itu pilihan, dipilih. Sidin memilih miskin. Dan ulun kada pernah lagi mendengar orang membaca doa ini, doa yang dibaca oleh Nabi, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Itu doa Nabi tuh. Kada pernah lagi orang dengar orang baca doa itu. Ya Allah, hidupkan aku hal keadaan miskin, matikanku hal keadaan miskin, dan kumpulkan aku di akhirat bersama orang-orang yang miskin waktu di dunia. Karena orang miskin ini di akhirat Pak cepat masuk surganya. Nah, kada banyak takunan. Nah, kada dapang lagi mendengar orang bacaan itu. Ndak ada akun miskin orang. Nah, artinya tidak mau disibukkan oleh urusan harta dunia. Amun orang banyak bisi harta, banyak nang diurus. Kada sempat lagi kena nutut ilmu, kada sempat lagi ibadah, kada sempat lagi mengatik tasbih, baca salawat, harta aja, toko aja, bisnis aja nang diurus. Nah, itu Nabi kada akun disibukkan urusan harta dunia. Karena yang disibukkan harta dunia terhindar dari zuhud. Orang yang dibunguli dunia, orang yang disibukkan oleh harta dunia, inya kada kawa zuhud, kada kawa zuhud dengan dunia. Orang yang hendak makrifat tidak mau disibukkan urusan dunia. Nah itu bila orang tuh hendak dapat
dibukakan Allah Ta'ala pintu ma'rifat, ini menyibukkan dirinya dengan urusan-urusan akhirat aja, dengan urusan-urusan agama aja, bukan urusan dunia. Seandainya pada zahirnya pun kelihatan dunia, tapi diniatkannya untuk akhirat, diniatkannya untuk akhirat, jadi akhirat juga artinya. Ya lamun kita kada kawa 24 jam nih pol urusan akhirat, iya dibagi barang artinya separuh urusan dunia, separuh urusan akhirat gitu lah. Misalnya 24 jam itu dibagi 12 jam lah, 12 jam baranggasan dunia, 12 jam baranggasan akhirat, namanya dihitung itu. Jangan dunia seberataan, nang bagusnya tuh tak banyak akhirat daripada dunia. Nang bagusnya lagi akhirat berataan. Ya kita niatakan gasan akhirat, napa-napa nang kita gawi nih daripada sesuatu yang mubah, walaupun kelihatannya dunia, tapi kita niatakan untuk akhirat, jadi akhirat. Asal jangan maksiat jelah, maksiat kada awam. Misalnya aku jar pemainan nih ya, niatnya bila mana kau sedekahkan gasan fakir miskin, nah ada awam itu. Maksiat kada awam tuh diniatakan untuk akhirat, kada awam. Aku nih jar memacari janda jadi kampung demi menggembirakan hati umat Nabi Muhammad, jana kada awam itu. Menggembirakan janda, menggembirakan hati umat, tapi dipacari, nah mana tuh dinikahi aja, dinikahi itu jujur tuh menggembirakan umat Nabi Muhammad, dinikahi, jangan dipacari. Nah jadi jangan maksiat itu diniatakan untuk akhirat. Zuhud bukan hanya menjauhi dari terlalu sibuk mengurusi harta, tetapi apa saja kesibukan yang menghalangi jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dunia yang harus dijauhi, seperti cinta kedudukan. Nah bukan cuma harta aja lah, pangkat tuh nah, maksudnya pangkat nang kayak pangkat di sisi manusia nih, itu bisa melalaikan juga daripada jalan menuju Allah. Nah sibuk misalnya mencalonkan diri berkampanye ke situ kamari ini, sembahyang kada, nuntut ilmu kada misalnya. Nah walaupun misalnya terpilih jadi siapa misalnya pejabat misalnya ya Allah, nah bisa juga orang misalnya jadi pejabat itu digunakan jabatan itu untuk menolongi agama. Nah, cinta ketenaran, ketujuh viral, ketujuh masyhur, ketujuh terkenal. Nah itu penghalang juga. Dan cinta pujian, hendak dipuji makhluk. Bahkan kitab agama nih juga bisa menghalangi jalan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang ulama dia mengarang kitab, kalau dia ujub dengan karangannya itu, riya dengan karangannya itu bisa menghalangi dia daripada makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak orang yang alim tapi sombong dengan keilmuannya, sombong dengan karangannya, sombong dengan karya-karyanya. Nah itu menyebabkan terhalang juga daripada makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seorang ulama besar, seorang wali kutub, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, dalam ketenaran beliau ini kan terkenal karena karangannya banyak juga, ulama besar, wali juga. Dalam ketenaran beliau tentang berbagai ilmu, sewaktu beliau hendak mendapatkan zauq ma'rifat, zauq itu ya rasa hendak mengenal Allah Ta'ala, beliau datang kepada seorang guru sini, siapa namanya? Ali Al-Khawas, Syekh Sayyidi Ali Al-Khawas, naran guru sidin. Nah, apa jawab Ali Al-Khawas
kalau engkau, ujar Syekh Sayyidi Ali Al-Khawas nih, kalau engkau hendak belajar ma'rifat, kitab-kitab yang ada pada engkau buang ke laut, ya Sidin. Buangi ke laut. Artinya supaya ikam ini kada terdinding oleh kitab ikam. Nah, artinya ikam kada menggunakan kitab itu lagi. Ikam hanya bertawakal kepada Allah Ta'ala. Nah, tawam dibuang Sidin kah kada tahu yo lah. Nah, kitab-kitab yang ada pada engkau buang ke laut. Kenapa sebab demikian? Karena Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani orang yang hatinya masih ada hubungan dengan kitab. Nah, Guru Sidin tahu ini hatinya masih bergantung dengan kitab. Nah, kitab ini penghalang untuk ma'rifat kepada Allah. Nah, karena itu harus dibersihkan. Sama jual kita misalnya bertakon lawan wali, lawan ulama. Guru ulun nak ma'rifat kayak apa nih caranya? Nah, guru ini tahu kan pada kita nih misalnya katuju kon harta, misalnya katuju tinggalkan harta itu aja. Nah, tinggalkan harta itu aja. Lamun kita dasar hendak ma'rifat, kita tinggalkan harta itu. Kita tinggalkan harta itu. Nah, nya mahal bang ma'rifat kepada Allah Ta'ala nih. Jadi zuhud adalah mengosongkan hati dari dunia, mengosongkan hati dari dunia. Dunia itu kan mesti duit, ya pangkat tadi termasuk jabatan, ya kalau ketenaran, pujian manusia termasuk. Bila kita masih katuju dipuji manusia, nah karena kau ma'rifat tam, kita masih katuju dipuji manusia, katuju dilihati manusia, amal ibadah kita nih katuju didengar manusia, minta nilai wal makhluk. Nah, kada harapan kau ma'rifat lawan Tuhan. Kemudian yang ketiga, tawakal. Juga orang hendak ma'rifat itu harus tawakal. Tawakal adalah berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Berserah diri ini macam-macam lah maksudnya. Masalah rezeki kayak itu juga kita serahkan kepada Allah Ta'ala. Pian ya Allah menjamurkan rezeki ulun. Walaupun ulun bisa bercari juga, tapi ulun serahkan orang pian menghidupkan ulun, pian juga nang mengongkosi ulun, pian juga nang memberi menjamin rezeki ulun. Kita juga anak bini ulun serahkan orang pian masalah rezekinya ya Allah. Umum ulun berapa memberi makan. Ya, tu anak ulun, bini ulun tu pian jam beri makan ya Allah. Ulun yakin pian menjamin rezekinya ya Allah kada lain. Nah itu masalah penjagaan anak kayak itu juga. Anak kita misalnya kita kawa mengawasi berapa jam kawa. Nah, kita serahkan aja keselamatan inya, keamanan inya kepada Allah Ta'ala. Pian ya Allah sebaik-baik memberikan keamanan. Sama jo nih, ulun biasanya kan bertugas di masjid ini ambil duit-duit di celengan tuh nah. Misalnya seminggu sekali atau misalnya 3 hari sekali ambil itu. Imbah tontong ulun kunci, ya Allah biar yang menjaga akan ya Allah. Amun kuncing ini kawai di gutak maling acolek. Mun CCTV mun kada mau juga CCTV biar kawa. CCTV-nya kada ujan lengkap malingnya. Nah gitu ya sudah waktu mengunci itu fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin bacaannya. Fallahu khairun hafizan, Allah sebaik-baik yang memelihara. Wa huwa arhamur rahimin, Allah Ta'ala orang yang paling maras di antara orang Tuhan maras dijagakan Tuhan. Itu celengan Tuhan maras wan celengan. Nah, gitu ya sudah. Kita kada kawal menjagai satpamnya kada ada juga, ulun guring juga malam. Mun maling beraksi kawainya beraksinya. Nah cuman kita percaya Allah nang menjaminakan keamanannya, Allah Ta'ala nang menolongi, Allah Ta'ala memelihara. Minta kepada Allah.
Namun sudah hilang gitu, sudah kita kunci bertawakal kepada Allah, hilang itu memang sudah takdir. Kalau lagi kita kada meniwas diri sendiri, ini memang sudah takdir. Cuma kayak itu ya sudah. Nah, apa-apa kita serahkan bertawakal kepada Allah. Kenapakah? Bertawakal kepada Allah Ta'ala. Allah yang memelihara, Allah yang menjaga dan sebagainya. Yaitu orang yang tidak mempunyai apa-apa kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sandarannya. Jadi kita jadikan Allah Ta'ala itu bang sudah nang menolongi kita, nang menjaga kita, memelihara kita. Jangan berpingkut lawan yang lain. Jangan bersandar dengan lain, jangan berharap orang lain. Pun Allah Ta'ala aja. Nah, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala tempat berharap dan tempat menyerahkan segala urusan. Contohnya apa aja? Seperti orang yang berada di atas laut, kemudian kapalnya tenggelam. Di saat itu maka ia tidak punya apa-apa selain berharap dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita misalnya di tengah laut, karam misalnya kapal, batu kita nih bukonyong tuh kan kada kawa lawas juga setengah jam seberapa jam kita maka ombaknya Nah di ketika itu napa ya nang kita harapkan lo kada ada lain Allah Ta'ala tuh bang sudah nang kita harapkan mun kita bisi Tuhan dah Allah Ta'ala tuh bang sudah yang kita harapkan ada lagi nang lain. Nah kayak itulah hendaklah dalam kehidupan kita 24 jam nih mengharap kepada Allah Ta'ala aja. Nang kayak kita di tengah laut kada lagi berharap pelampung ada di jua, nang menolongi kada di jua manusia. Waktu itu kita kada ada lain hanya mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kayak itu hendaklah hati kita nih pengharapannya tuh sangat berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tiada yang dapat diharapkan dan dimintai pertolongan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makam tawakal ini urutannya sesudah makam zuhud. Nah, jadi kada mau tawakal, namun kada zuhud dulu. Itu urutannya. Amun orang tuh masih cinta dunia, kada kawainya bertawakal lawan Allah Ta'ala nang 100% toh. Pastinya berpingkut lawan dunia. Contoh misalnya kayak pejabat tuh nih. Inya misalnya pejabat inya cinta dengan pangkatnya, takutan pangkatnya nih hilang. Pasti inya itu menggunakan pangkatnya untuk melakukan sesuatu, kada lagi mengandalkan Allah Ta'ala. Sama orang juga sugih, banyak bisi harta dan dia cinta kepada hartanya. Pastinya hendak melakukan sesuatu tuhnya mengandalkan hartanya, kada lagi mengandalkan Allah Ta'ala. Tapi kalau orang sudah zuhud dengan dunia, ninya kada dia merasa bisi apa-apa, ini milik Allah Ta'ala barataan, maka minta tolong nang punya milik kepada orang yang mempunyai miliki alam semesta ini, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu orang yang sayang harta dan orang yang cinta dunia sangat sulit untuk bisa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun dunia kada apa-apa kita sugih, kada apa-apa asal jangan cinta lawan harta. Itu nah. Maksud berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu tiada lain yang dapat membantu. Keyakinan kita nih tidak ada lain yang dapat membantu, tiada yang dapat menyelamatkan dan tiada yang dapat menghinakan atau memuliakan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keyakinan kita toh. Prinsip kita toh. Dalam keyakinan kita kada ada yang membantu kecuali Allah, kada ada yang menyelamatkan kecuali Allah, kada ada yang menghinakan kecuali Allah, kada ada yang memuliakan kecuali Allah. Nah, walaupun orang sedunia hendak menghinakan kita dan hendak mencelakakan kita, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala belum menghendaki kita hina dan celaka, maka tidak akan berhasil. Jadi orang sudah tawakal ini hatinya tenang.
hatinya kada takutan, maksudnya kada takutan dihinakan orang gitu nah. Soalnya inya berkeyakinan orang menghinakan tuh kada membuat inya hina gitu nah, dan orang memuliakan kada membuat inya mulia. Kada ada pengaruhnya pujian manusia, kehinaan manusia, kada ada pengaruhnya. Nang berpengaruh itu ialah kalau Allah Ta'ala memuliakan maka mulialah orang itu, kalau Allah Ta'ala menghinakan maka hinalah orang itu. Biar mesti sekampungan menghina ya kada apa-apa juga, kan berkurang juga kalau rezeki kita kada sakitan nyawa kita. Walaupun sedunia orang berusaha, begitu juga kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala belum memberikan kemuliaan pada seseorang, walaupun sedunia orang berusaha ia mulia, berarti berusaha untuk membuat ia mulia atau membuat ia alim, maka tidak akan bisa. Oleh karena itu mintalah kepada Allah gitu nah. Namun hendak alim minta ilmu, lawan minta memohon kepada Allah Ta'ala, disertai dengan mengaji ya Allah. Bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, yang terakhir, syarat orang hendak dibuahkan Allah Ta'ala pintu ma'rifat, yaitu yakin. Apa maksudnya yakin? Nanti dijelaskan. Ini setelah bertawakal. Orang ini kada kau yakin mentawakalnya kada sempurna atau zuhudnya kada sempurna. Nah, maka seseorang yang ingin mendapatkan ma'rifat juga harus yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti membantu orang yang berserah diri kepadanya. Kan kita tadi kan bertawakal tadi menyerahkan, ya Allah pian jua ya Allah nang mencukupi ulun, pian jua nang memelihara ulun, pian jua nang menyelamatkan ulun ya Allah. Yakin kita dengan kita bertawakal itu pasti nanti suatu saat ditolong Tuhan. Namun kada yakin juga kayak apa? Nah, kita bertawakal tuh harus yakin bahwasanya kita bila minta pertolongan Tuhan pasti ditolong Tuhan gitu nah. Bila kita minta hajat lawan Tuhan pasti dikabulkan sidin. Apabila kah? Tuh harus yakin tuh, jangan ragu-ragu. Gitu nah. Nah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menolong orang yang menolong agamanya. Ada tuh dalam Quran ayatnya. Maka Quran ini kan janji Tuhan dah. Janji Tuhan itu pasti terjadi. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Wahai orang-orang yang beriman, jika kalian menolong agama Allah, niscaya Allah menolong kalian. Wa yusabbit aqdam, Allah Ta'ala menetapkan pendirian kalian. Maksudnya menetapkan iman kalian sehingga kalian mati akan beriman. Bila kita menolong agama Allah, jangan takutan dalam kita menolong, pasti kita Tuhan menolong kita. Apa bentuk pertolongan Allah? Terbunuh di peperangan kah? Berarti kada ditolong Tuhan kan? Justru kita mati dalam membela agama Allah Ta'ala, itu mati syahid, itulah pertolongan Allah. Kan sahabat-sahabat Nabi bahari berjuang membela agama Allah bersama Rasulullah sampai berdarah-darah sampai mati. Namun orang kada paham, ditolong Tuhan gerang itu jar mati itu kalah jar. Justru mati syahid itu masuk surga, itu pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan juga harus yakin itu kan 100% kelak. Kada nangzon, kada syak, kada ragu-ragu. Al yakin la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tidak bisa dihilangkan dengan keraguan-raguan. Dan juga harus yakin pada apa-apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya nang dijanji Tuhan di Quran berataan itu kita harus yakin. Harus yakin, jangan ragu-ragu gitu nah.
Di antara janjinya apa? Siapa beramal, beriman, beramal soleh, maka akan dimasukkan ke dalam surga. Siapa melakukan dosa atau kafir atau musyrik, dijanjikan Tuhan masuk neraka. Nah. Dan harus yakin pula pada apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakin tentang kebenaran agama Islam. Yang yakin tentang janji Allah, janji Rasulullah, baik di Quran ataupun di hadis. Jangan ragu-ragu. Ini biasanya lah orang yang kada yakin ini orang kada berilmu. Tapi mun orang berilmu inya tahu. Lalu inya meyakini. Nah, itulah cara-cara bagi orang yang hendak dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pintu ma'rifat. Nah, 4 nih itu tadi. Ilmu, zuhud, tawakal, yakin. Dan apabila kita sudah bisa mengerjakan, mudah-mudahan suatu saat kita diberi taufik oleh Allah taala bisa mengerjakan atau mengamalkan yang 4 itu dan menjaga yang 4 itu, maka kita tinggal menunggu. Ada nang langsung manglah nunggu juga apabila Tuhan memberi. Nah, tinggal menunggu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala untuk dibukakan pintu ma'rifat. Walaupun misalnya kita sudah mengamalkan puluhan tahun belum juga lagi nih. Sekalinya pas paparak akhir umur kita dibukakan. Nah, untungnya juga nah, untuk dibukakan pintu ma'rifat. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita seberataan kawa ma'amalkan berkat Rasulullah, berkat ulama-ulama kita, kawa ma'amalkan yang kita baca, dan mudah-mudahan suatu saat Allah taala membukakan pintu ma'rifatnya kita kepada kita berataan walaupun di akhir-akhir umur kita. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. نسألك يا من هو الله والذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta hal, minta ridha dunia akhirat lawan pian barataan. Taqabbalallahu minkum